lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ki police ka East Jaintia Hills ynne da ye ki wow sah ya i met yap wa per ha i krem mooyong, wa dap um, iwa da eh khlem da pynemkam, iwa em ha Mawlai Bri Sumer ka East Jaintia Hills. Ini i met yap toh i yong u bru u wym pu tip met. Ya ini i met yap da sei da yarap ki bru ka SDRF, da pyntip u SP ka East Jaintia Hills, u Pankaj Rajkhania. Ya ini i met yap da pynkit wow leh ya ka postmortem, wei i tohkit dang lai chaphrang. Kamwa pynkynmaw wa ya i met yap da chem ynnin ka sngi, tangwa ym ye u sei ki da ki pulit, neidaw wa jur yei lu ka krem mooyong.